lu ah. Makan? Ya. Pikualah sabuah lah, lu tuan ni, tadi tuan nasi. Aia, Pak. Hah? Aia. Aia ndak nasi dah? Ndak. Nak makan, ah? Ya, Kak nak makan, ya. Eh, sabuah lah. Anak sana muang, nang murah kah? Anak sana muang. Oke, mau tigo. Namuang salah. Si J. Iyo. Anak lah banyak nah, lupo namo anak, lah gaek nah. Apo nan kiro baa tadi tu, nasi, apo aia? Ya, nak makan. Abak cari pitih tu deh. Abak ko lah, sudah lamo ko, jua ko, awak bali bareh dah. Amak ni mah. Yo, nak makan ya. Saba lu deh, amak ah, bareh lu natu lah deh, ha. Bak barakah ni kalua cari tabu ko, kito makan ni kalua. Ni cari bareh, dia lalang kalua. Woi, habis dah. Dah. Pak, agiah lah, Pak. Agiah lah. Agiah lah, udang sabo, weh. Agiah lah. Agiah lah udang sabo, ah, si badusanak ang saduang, ah, ndak apo ado, nah, paruik lapa dengan dia, minta set, eh. Dah. Ayo, ah. Iyo. Eh, lah buang kubang makan tabu, pernah mandi tangi lu, bah. Masih lah bangkai, asal lu. Dah. Kau lapar, paruik amai kau minum sajo tangi lu, deh. Dah kanyang paruik ni, niang. Eh, mujur lah ado tabu awak dapek manyampa paruik anak kan. Baraka ni paduli cari makan lai. Eh, lai kalau tahu awak tadi tabu yo patai di anak kalau kada. Itulah ka madok lah awak gading sanju iko nah. Eh, alah. Tak kanyang dek tabu ka tabu tu dah, dah, dah. Kalau kandak nasi anak nomo nah. Wah, dah manusia dah lapar lah paruik acak lai ko. Alun je dari tadi lai lah. Yo saba, kalau bakarajo nah iko lah. Sudah lah iko nyo antan dek anak iko kan dapek bareh iko deh. Bilo beko, awak kini lapar paruik ah. Eh, alah, nak bini yo, jan berang-berang ya. Ko anak ka bara, ya? Eh, alah, ka sambilan, ha. Eh, sudah. Yolah. Wah, baciko caro nak talok baranak lah, dah, dah. Lah, dah. Aden kok nak talok dah kau baranak, aden kok ciko muncuang nak talok bini ni kau. Awak yang katai-katai dah. Mangkalaman yang muncuang inyo deh. Iko, ditinggal ko baru tahan nak makan iko. Eh, hei, dia. Apo pindah-pindah kain tu? Anjing mamak. Aduh, nah. Aduh, dah. Alamak, eh. Baa lampu iduik ah. Ha. Malah, mak nyo, dalam kunci duit dua. Lampu iduik lah. Oh, sudah lah, tak korang ciek lai kan. Adiak yang sorang se baji ni. Wah, api nak namuah iduik dah. Laki manggok ka manggok, manggok ka manggok karajo. Yas. Ah, Mak. Kito ni, Mak. Eh, tu lah pai manggok gin tadi, Mak. Manggok? Iyo, lah manggok lah namuah nah. Yo, ka manggok se karajo, Mak. Ko ado karajo nan jaleh. Ah, mungkin di rumah Mak ado nah, Mak. Tapi si ari den di Mauro tu, manggok ka manggok se. Eh, yolah, den caliak tu lah. Iyo, Mak. Wah, tumpang ka siko ciek tu ah. Aduh, Mak, tak ada. Ayong-ayong di sawah dah, bobot ko lah. Oh, Yas. Ah, Mak. Kini beto ah. Yo lai ka anak balakeh je kau kan? Eh, kok den tu lai, Mak. Lah sambilan anak dah, lah sasukek ancak mato, Mak. Wah, kok lah ayam sakandang eh, di Mauro tu, kita dah jualan. Itu bare, Mak. Situ lah nyo manggok, manggok tu bare. Ini, kuah nak sakali ko dah. Kita tolong je lah. Ah, itu dah sabana-bana kan, kak? Ah, jadi, Mak. Mak ka rumah Mak sini nah. Itu, ayo, terus dah doang. Mamanuang tu pai di dahan, mamandang acu badak aribu, alun tantu masak karanu, karolah ebo ka sarimbonyo. Masaknyo di tangah ari, mungkin esok batang jo dahan. Ikut aribo nan sunyi, buah ciek jadi rabuikan. Nan lalok makanan jago. Hei, Za! Za! Nan ambiak mah. Oi. Oh. Nak kunci mah. Ha. Baru laku yang lek gah. Ah. Nak kunci, nak kunci. Wih. Anak kunci rumah, rumah bakunci tu ah, Mak. Oh, nak kunci. Yo. Dak duit dia, Mak, dia, Mak. Di ma, Mak, parak ma? Ha? Parak ma? Amak ka parak? Parak ma? Amak ka parak je. Oh, awak tu iyo pakak awak ni tarai. Alah, lah leso lah tabu dah, anak sutan ko, anak sutan lah karajo ah. Wah, boleh patai tabu ah. Ulu batanak lah bini leh, gai dah tu nyo sudah tabu dah anak. Tete ah, sutan ah. Suruh sutan umuhnyo kah. Mu dah, dah. Oh, dah. Makanan jago, anan ambiak masak takicuah, sacantik itu nan punyo, sia bodoh pandang sajo. Dah, manga siko? Ndak bisa tentong kang dah. Manga siko? Kunci mah, kunci. Ndak bisa tu kang dah anu nak. Ah, lah tibo lah, bagak ah. Cukuik lah karajo nang eh. Ha, tabu den. Baru nyo tanan di abang ko panjang sudah di anak ko ah. Anak dah ko. Anu lah ah. Indak, indak karajo ang baleh bareh anak tu tabu den sudah taruh. Yo kali cucu amak deh. Yo den baleh den ka berang, anak pulang yo berang. Angan, aniang lah ah. Urang mamakak sayang ah. Weh, jan ang contoh udang ko babinai bisuak nak. Deh, Mak. Kau manga manuang siko kan? Indak, eh, indak jateh lah, indak. Bagak kok manuang marang gaek, pagai. Weh, bagak kok manuang. Manuang pagai marang gaek, parah kan? Ambiak masak. Aniang. Hoi. Dia meboh yang, ah, lalok makan jago, makan jago, eh, lai. Apa, apa, mandi belah. Mandi belah. Mandi, mandi. Mandi nah. Bagiriak talingo tu, tak perlu alih mandanganyo. Tahu bagai ubek lu je segeh-segeh lai dah. Oi, bagai tai manuang marang gaek pakai. Nah, nyo bitu mah. Ah, bajiko caro nak talok baranak lah dah. Lah dah. Aden kok nak talok dah kau baranak, aden kok ciko muncuang nak talok bini ni kau. Awak yang katai-katai dah. Kalamak nak muncuang inyo dah. Iko tingga ko baru tahan nak makan iko. Eh, eh, eh. Oh, mode itu. Lah manggok lah ang sakali lai. Ang baa lah den ka mangecek jo ang. Ang ka den aja ang lah gadang. Tu tando ang lah gadang, lah sasukiak cek mato anak ang mah. Ah, manggok sakali sakameh. Ah, oek eh cek lai anak. Manggok sakali sakameh. Ah, baranak eh cek lai. Den lah malu dek urang sabalek ang. Ang salah mangarati, gok labeh ayam sakandang dek ang ha. Mau urang nan cuang kah? Ndak. Eh, ang nan ka contoh dek anak-anak ang lah ha. Manggok ka manggok eh. Kok lai duo anak dak bagai deh. Lah ibo ang cigok bini ang tu deh. Ado ka manolong-nolong bini ang dak ado, den ko dak ado lah duit den, den. Abak antah kama-kama deh ha. Ko anak payah atai den anak duo bah. Anak lamo amat. Ah, lah masih kuat, Tan. Aduh. Anak ambiak masak tadi. Aniang lah, hang takicuah-takicuah aja ang kah. Oh, nyo. Sudah, nyo, aniang mah ado lampang aja dah, nah. Panas sajo lah. Aniang lo, alah, alah, balaku. Teh, Mak. Ado teh, ya. Lo japo abang lah. Hah? Minta teh ka abang. Abak? Yo. Abak ma? Tak tahu dah, abang dah cari, bang. Eh, manga dah. Tingga PS Tan kan, Tan. Iyo, kalau mangadu lo sabanta, ha. Manggok lah je bini. Apa jadi abang dah? Apa ibu abang, apa ibu abang tu? Bak. Bah, jadi abang. Mamak Uni kamari, apa ibu abang tu lah? Mandi, abak mandi tu. Ibu abang. Mamak Uni pai ka rumah mancari abak, ya. Nah, lalu, nah, lalu, nah, lalu, lalu. Wah, nyak Sutan lah mamanggok lah. Tadi den pai ka rumah, pai mambaonyo karajo tadi. Ah, contoh den jo abang, ko lah bauban lah kami baduo, ma meh nan irik, ma meh abang nan manggok den kah. Kami baranak baduo je, ka sakik kapalo. Ndak batua lah dah, den pai cegok je lah laki den lah dah, ko lai parak dah nyo ah. Alah. Oh, duduak dah siko lu. Anak lah dah, tiok inyo, tiok parangai. Jadi, baa sabana Sutan kah? Lai nak babini, cubo. Babini, ya, tu lai. Tapi, ya, takah itu se taruih, den ndak ani takah itu, ya. Tapi, kan dek basabik apak bakarano tu, Mak. Jadi, nan dinyo lai, ah. Anu di Sutan, bah. Tapi kok lai nyo, kok lai lah cek nyo sabana-bana tu mah, den lai lah nak baliak ibo den anak-anak den mah. Dia, baa lah, Mak, ah. Yo, kok lai mah kecek Sutan, tu yo bana-bana lah. Kok jan tuak cicah manggok san, tuak cicah bagaduah. Kok sudah bagaduah, nak batambah juo. Mari dulu. Kan niat dulu ado carito je ado urang manuruik ka rumah, ha. Mamak Iyas lah ka rumah, kan niat udah lu. Mari udah lu dah. Mari udah. Alah. Lah. Lupo deh kicek. Eh. Yun, yu kama kalari. Ha. Kan inyak. Alah, ilah, bal kacaro nguluang gaek je si guru, ha. Ka kajai dan jaladiang. Ndak ado nan ngaja udah deh. Kalua. Rumah lah sabanta rumah. Elok-elok lah, ha. Tungkek, mah, tungkek. Ndak ado lai, dah, dah. Lah, ka rumah ni nah, ado urang mancari ni nah. Dah. Oh, sudah lah, manggok liak tu, juruak di mamak ka rumah tu, ah. Dah, dah paniang dah. Dah, dah paniang. Dah. Eh, laki lagi. Capek lah kaniak dah. Amuah lah urang nanti di rumah tadi ah, kina. Nah, tu ah, tu mamak ha. Kini lah ka di siko lah, Cak. Indak ka den tumpang deh. Ang pikia lah pakai utak siak. Anak lah cak rambai bampehan banyak ah. Dah. Lawak. Ha. Pado utak tu ndak ciko nyo manggok-manggok satiok sabanta, tapi utak lunau isi lah. Ndak bapikia nyo anak ah. Sasukek cek batua anak, manggok Lah, sambilan kali ang manggok, sambilan anak. Akhirnyo ang manggok nan ka 10 kali, lai ndak ka 10 lah anak ang. Wah. Yo, dia lain nak, yo, lah ketu, bak, nyo katai-katai se den. Kalau ado salah, nah. Bah, lai ka baliak ang ka anak ang ni, ndak? Udah, itu lain anak maden, anak ni, Mak. Ayo lah, itu mangamang kok lalu. Barak kan nyagiah lah, ambiak mamak. Ha. Ya. Sawah? Wah, nyo agiah dah, nyo agiah nyo nyo. Sudah kalau gila mak cucu dia. Cucu, cucu, pi lah kali pasiang ulang cucu. Wah, pagi dia tabuang sini, kunyah. Tabuang dia nak sudah nah. Ah, ndak betu dah. Ah, kito salasai lai. Ah, yo, itu ndak. Lah. Tu ka rumah bini se awak tu. Tu ka rumah bini lai. Kan lai ndak paralu aia lah dah. Oh, lai ndak, Mak, den lai ndak ado bacucu carai dah. Oh, lai ndak bacucu carai? Ndak. Tu ndak ado kandang, cubo sasak kandang ndak ado lah, aia ndak ado untuak ang deh. Ang baranak tu murah mambiak anaknyo. Manguruih anak ko jo manggadang payah ang. Wah. Agiah dah. Panek den. Ang ka diagiah kah? Cari ajai anak uda deh, ha. Ndak perlu diajai lah dah. Lah, gila. Tak yo. Lakin. Oh, ya. Wah, laki ko lah den japuik, wah. Yo, jo abak ai, jo amak ai, gai. Nah, yo. Wah, tunggu dulu, wah. Alah, malu kambai kamari, ah. Mari duduak tu, ah. Nah, yo. Malu dah basuo jo bini ang dah, ha. Wah, bana kacik bini ang, mangguak je ang lai. Ayo lunau si bana agak, ha. Jauh. Jadi, reti anak tu, tak perlu makan tu, ah. Wah, lai. Tu ah, karajo ang tadi ikut empai mareh bini ang, kang. Anak celawah dicabik. Baru dicabik, larinyo sabanyak antah itu, ah. Mangguak je lai. Yas, mari lah, Yas. Lang elok-elok se lah, ha. Tarang lah nyo ang ngecek dah. Anak mak situ ni. Tu. Ah, tu cito awak, cucu dah, dah. Ibo awak mancaliak cucu dah, anak awak ko ndak ado dah, ah. Irah anak lu lah batinggan. Ustaz. Sini lah kamari. Sini lah kamari. Ado lai nak babian anak ni, Pak? Kubur dah sinyo tu, ya. Anu, kau, Yas. Ado lai namo baliak dek, Mak. Iyo, ado sarek ciek, Mak. Apo? Kok ka baranak, iyo nak ketawa lai dah. Lai jaleh dah. Kok ka baranak? Alah, nah. Inyo lai nak mampir tau.